Pini vlogs ke pu henlo ho. Nanglitum ta news along ta theklong tahai po. Bonsita hedi, neli ta ning kangsamse mate ning phonde si laso video banailo. La bang akhei hedi ili Karbi ahan akangnek choi mate nangkelangrop pi la yo. Laso nangkelangrop si pini video he ta banai haidetlo, chomatha haidetlo. Pi la he. Pi athe si alang ili Karbi ahan nangkelang seler ma mate nangkelang plot si laso video kebonai ma pi la he. Lasi alang laso video bonai neli det ason te chok chokji pulo non abangke ili Karbi a video aphansi nangpinilo yo, ili Karbi aphansi ekdom nangkepinrem ya la he yo. Lasi pinilo, ne bang ta ning phodunde mate hedi ning kekang la he yo. Ning kangsamde si neli ta laso video abang bonaidet la he yo. Lasi nangtum ta langtha video. कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन खुद अपना इतिहास भी पहले देखो कि आप लोग कहाँ से हो। कितना आदमी तो हमको कमेंट में क्या बोलते थे, 30 तारीख तक देख, नोटिस तेरा घर पहुंचेगा। कहाँ गया नोटिस? गया, खत्म, tata bye bye, हो गया नोटिस, हो गया इविक्शन। कुछ नहीं कर पाओगे, ये मालूम है, कुछ नहीं कर पाओगे इविक्शन। दम है तो करो, कोई दिक्कत नहीं। Nangtum thekponlonglo. Lasi komatsi hedi ning jangjiji det mati di. Lason video nangkebonai pi ke. Anke amethang pini a vlogs le amethang klem mate la vlogs amethang pini klembe non la Karbi ahan ke nek choi nangne mate pu ta pu choi nangne anke ili Karbi atum sita lason ningjedun abang theklongle bang akhei abangsi mane kachebohongji akher nangkiri pi la he yo. Neli ahin pen abang keningje dam abang. Karbi atum ba, Karbi atum isi alam pinremdun ningje puson te labang ke. Alangtum ta nangpini a video nangselam tame lason abang sita ili Karbi atum ke alangtum aphan pinremde ningje mati lasi. Laso amonit aphan ke kethe keding atum ta hedi ingnang vek nangpo pi la he yo. Neli ahin pen abang keningje abang lapu henlo.